Ako pong aso yan, si Balbon. Balbon, siya punta. Dali dito, Balbon. Ito lang. Balbon. Balbon. Yoy. Balbon. Ikaw, dali. Dali, oh. Ipus mo yan, kuya. Diba, Balbon? Balbon. Oh. Di po kalabaw yan, ha? Aso po yan. Yan po yung kalabaw na maliit. Tumatahol. Balbon! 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 Kala nyo kayo lang may best friend kalabaw, ha? Ako din meron din. Ayan, o. Babalban, ha? Balbon!